Аллаху акбар, Аллаху акбар. الحمد لله الحمد لله ذي المن والعطاء أحمده على جزيل النعماء وأشكره على سوابغ الامتنان وترادف الآلاء وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا ند له ولا شركاء وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام الحنفاء وسيد الأصفياء صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الأتقياء وأصحابه الأوفياء والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما دامت الأرض والسماء أما بعد Фӏыщӏэр хуэфащэ ди Тхьэ лъапӏэу зи фӏыгъуэхэр бжыгъэншэм, зи хуэупсэныгъэр гъунапкъэншэм, щыхьэт дытохъуэ абы и закъуэныгъэм, гьибадэт ӏуэху теухуауэ абы ӏыхьэгъу зэримыӏэм. Щыхьэт дытохъуэ Мухьэммэд лъапӏэм, сэллаллаху алейхи уэсэллэмэм и бегъымбарыгъэм, Аллаху Тэхьэлам и лӏыкӏуэу икӏи и пщылӏу зэрыщытым, абы езыми, абы къыбгъэдэтахэми, абыхэм яужькӏэ къэкӏуахэми Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр къащыхуэну, сэламым я нэхъ гуапэр къарихыну дахуолъаӏуэ. Зэманым зихъуэжу, абы и кӏуэцӏкӏэ къыщыхъухэми зызэблахъуу Аллаху Тэхьэлам ищӏа, жеӏэ Тхьэшхуэм, Юкъэллибу Аллаху л-лейла уэн-нэхар, иннэ фи заликэ лэгьибрэтэн лиӏулил абсар. Алыхьым жэщымрэ махуэмрэ зэблехъу, жи. Зи нэ къаплъэхэм я дежкӏэ абы дерс хэлъщ. Мис апхуэдэурэ зихъуэжурэ иджысту аргуэру зы щӏымахуэ дытехьащи, дин и лъэныкъуэкӏэ щӏымахуэм нэхъ хуэгъэзауэ тщӏэн хуейхэм ящыщ зыгуэрым дытепсэлъыхьмэ, абы нобэ и чэзур. Цӏыхум и фӏэщхъуныгъэм нэхъапэ зыри щыӏэкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, фӏэщхъуныгъэр къабзэу щытмэ, дунеягъэкӏэ цӏыхум и псэукӏэри, и гупсысэкӏэри зэтес мэхъу, ахърэтращи, абы фӏэщхъуныгъэ къабзэкӏэ емыкӏуэлӏэжыр унэхъуауэ ара? Ар щӏыжытӏэр дунейм къыщыхъухэр, псалъэм папщӏэ, уэшх къешхамэ е уэс къесамэ, ахэр къэзыгъэщӏа Аллаху Тэхьэлам иримыпхыу нэгъуэщӏ зыгуэрым езыпх щыӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ мыпхуэдэ вагъуэр мыпхуэдэм нэсати, мыпхуэдэ вагъуэр ижати, мыпхуэдэр къэунэхуати, уэшх къешха е уэс къеса жызыӏэу къэхъукъащӏэхэр абыхэм езыпх щыӏэ. Ар шынагъуэ, Аллаху Тэхьэлам гъусэ хуэщӏын жыхуиӏэ ӏуэхум хиубыдэнкӏэри хъуну. Алыхьым зэримыпхахэр зупх хъунукъым, езы Алыхьым и ӏуэхущӏафэри нэгъуэщӏым бгъэдэплъхьэ хъунукъым. Атӏэ Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ уэшх къешха е Алыхьым иухати, уэс къеса жытӏэу мис апхуэдэ гуэр и жыӏэкӏэр абы. Уэшхри, уэсри, щӏыӏэри, хуабэри Аллаху Тэхьэлам къыбгъэдэкӏыу, абы и дей къикӏыу щыщыткӏэ, ахэм теухуауэ цӏыхур и бзэгум хуэсакъыжын хуей. Алыхьым и губжьыр къызыхэкӏын псалъэ къыжьэдэкӏ хъунукъым. Цӏыху щыӏэ, дунейр щӏыӏэ хъурэ ар къытехьэлъэмэ, бзаджэ гуэр къыжьэдэкӏыу. Е уэшхым и къешхыгъуэмрэ езым и ӏуэхумрэ зэтемыхуэмэ, ар и ӏуэхум зэран къыхуэхъуну къыщыхъуу щытмэ, шхыдэу, псалъэ ӏей, псалъэ фӏей жиӏэу. Мис ахэр егъэлеяуэ шынагъуэ, уеблэмэ цӏыхум и ӏиманым занщӏэу зэран хуэхъункӏэ хъуну. Адэкӏэ дунейр нэхъ щӏыӏэ щыхъум и дей андез щтэныр нэхъ гугъу мэхъу. Хъу хабзэ, псом хуэмыдэу цӏыхури унэм щимысыжым и дей, е гъуэгу щытетым и дей, псы щӏыӏэ фӏэкӏа имыгъуэтынкӏэ хъуну. Ауэ псы щыӏэххэмэ, цӏыхури узыншэмэ, псы щӏыӏэми занщӏэу и зэран къимыкӏынумэ, уз занщӏэу абы къыхихыну щымыту щытмэ, Андез къимыщтэу андезым и пӏэкӏэ къащтэ тэеммум жыхуаӏэм хуэдэ къищтэ хъунукъым. Къищтэми и нэмэзыр андезыншэу ищӏа хъуну цӏыху. Инэмыщӏауи дунейр щыщӏыӏэм и дей цӏыхум псыр зыдэгъэсыпхъэм нимыгъэсу андезыр пӏэщӏэгъуэкӏэ къыщищтэ щыӏэ. Ари шынагъуэ, апхуэдэми андезыншэу нэмэзыр ищӏынкӏэ хъуну. Лъэдакъэхэм псыр намыгъэсу зыгуэрхэм андез къащтауэ илъэгъуат алейхи сэлату уэсселами, Лъэдакъэхэм я мыгъуэ, Уэйлун лил а'къаби минэн нар, мафӏэр абыхэм къапоплъэ, андезыр нэгъэсауэ къафщтэ, жиӏауэ щыта алейхи сэлату уэсселам. Псыр тӏэкӏу щӏыӏэми, цӏыхум мащӏэу ар къытехьэлъэми, абы къыпэкӏуэ псапэр цӏыхум ищӏэмэ, зэхищӏэмэ, гугъуехьыр абы псори дэкӏуэдын хуей. Цӏыхум и гуэныхьхэр Аллаху Тэхьэлам къыхуигъэгъуным, и пщӏэри лъагэу иӏэтыным и щхьэусыгъуэхэм яхибжа, алейхи сэлату уэсселам, къытехьэлъэ пэтрэ андезыпсыр дэнэкӏи нигъэсыным, мэжджытым кӏуэн папщӏэ лъэбакъуэ куэд ичыным, зы нэмэзыр зэфӏэкӏмэ, адрей нэмэзым пэплъэныр, жеӏэ. Адэкӏэ местым е лъэпэдым мэсхь яхуэщӏыныр щӏымахуэм дей нэхъ къагъэсэбэп куэдым. Арамэ, абы ехьэлӏауэ хьэдисхэм къыщыкӏуахэм, щӏэныгъэлӏхэм ахэр зэрызэпкърахыжахэм цӏыхум щыгъуазэ захуищӏын хуей. Адэкӏэ цӏыхум нэмэз щищӏкӏэ И нэкӏур щӏихъумэныр имыгъэдэхауэ, имыдауэ хьэдисым къыщокӏуэ. Дунейр щыщӏыӏэм и дей абы имыгупсысу цӏыхум и нэмэзыр мис ауэдэу и нэкӏур щӏэхъумауэ ищӏынкӏэ хъуну, абыи хуэсакъыпхъэ. Иужь дыдэу къыхэзгъэщыжыну сызыхуейр щӏымахуэ зэманыр цӏыху муслъымэным и дейкӏэ зэманыфӏ дыдэу зэрыщытра. Нэщӏ уисынумэ е нэщӏ блэкӏа гуэр упшыныжынумэ, иджыпсту егъэлеяуэ тыншщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, махуэр кӏэщӏщ. Адэкӏэ жэщ нэмэз сщӏын жызыӏэм е жэщ нэмэзым нэхъ зезгъэсэнщ жызыӏэм дежи иджыпсту нэхъ зэманыфӏ щыӏэ, жэщыр ауэдизкӏэ кӏыхьщи. Аллаху Тэхьэлам и сэбэп къыдигъэкӏ нобэ зэхэтхам, нэхъыфӏ дыхъу зэпытуи дунейм Алыхьым дытригъэт, щыщӏыӏэми, щыхуабэми ди диным дыхуэпэжу, сыт хуэдэ зэхъуэкӏыныгъэми ди хъейр къыхэкӏыу Алыхьым дигъэпсэу. Амин.